Ar ddydd Gwener, Eisteddfod Urdd Gogledd Cymru 2019 oes. Mae yna deilyngdod ac fe fydd yna berchenog teilwng i'r goron hardd sydd wedi chreu gan Iolo Edgar o Benybont a'r Ogwr. A dyma ni wedi cael cip o'r prif lenor. Dyma fe y ffigenw Fleur de Taf ac fe glywn ni yn fuan iawn pwy yn union yw'r llenor hwn sydd wedi plesio'r beirniad Elinor Gwyn a Guto Dafydd. Becca Rhys Evans a Greta Angharad Griffith Evans sydd nawr yn cael llongyfarch y prif lenor. Mae yna drieni nad oes tair coron i'w rhoi. Roedd hon, medde Elinor Gwyn, ar y brig yn gystadleuaeth wych. A braf i'w clywed y ganmoliaeth hynny. Mae wedi bod yn wythnos gofiadwy a deilyngdod ym mhob seremoni. A'r seremoni hon heddi yn goron ar y cyfan. Wrth i ni glywed nawr pwy yw prif lenor Eisteddfod Caerdydd ar y Bro 2019. Prif lenor Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd, Caerdydd ar Fro 2019 ydy Brenig Davies o Rambarth y tu allan i Gymru.